Şu sarın hak yürekten bağışlana özünü ayaulu amalı Raşitke Çontaulu. Ahmedov Raşit, для тебя подарок от твоей любимой сестренки Мадиночки. Кагалым, встречайте, для вас звучит эта песня. Мен амалымны көзүмө караганын ок биледи халымны чондаулу рашини барыбызда суебиз Мадина кызардашы ону да биз билебиз чондаулу рашини барыбызда суебиз Мадина кызардашы ону да биз билебиз яшаулар яйып коюду Адамланы як-якка Рашид амалыбызда Келдесі бір яқлаға Чонда улу Рашид ми Барыбызда суе біз Мадина қызарыда шип Оны да біз біле біз Чонда улу Рашид ми Барыбызда суе біз Мадина қызарыда шип Оны да біз біле біз Семе түшіп түшіп амалымы сағынаман Бізден Ираққа кетсеніне нечеде талы чығаман Чон таулы Рашидни барыбызда суе біз Мадина қызарыда ши оны да біз біле біз Чон таулы Рашидни барыбызда суе біз Мадина қызарыда ши оны да бек суе біз Да турсаңына насип яшау қорғансан Ахлюн қызларыңы буланы сен насипле болғансан Чон таулы Рашидни барыбызда суе біз Мадина қызарыда ши оны да біз біле біз Шу Ахмедов Рашидни барыбызда суе біз Мадина қызарыда ши оны да бек суе біз Мадина қызарыда ши, оны да біз біле біз. Шу Ахмедов Рашидни